Guys, kumríksudung, kumríksudung, appíngém lékoda ngokké anu video sopé. Siloké video sé na vlog, na entertainment. Silok vlog sé ajjoko angué, kapin angué émnam dém. Ngoluké DK bhai bí lubiyé appíng ajjoko tatpoto, odok appíng help tok émna appíngém kumpasudung. DK bhai, silok mane okai sé video sé kapiné video ajjoko lubi poté mate. Oh, guys, cycle rider so gídung, sé ngoluké football lékapé gídung aro lukuto, odokké sansoté ngolu video longku komong bonai to émna lulung ngoluk YouTuber Association dok president dela secretary ngolum phone tilungai. To supak odokké ngolukké appíngé kindupé 22, 21 22 né? 21 22, ha. 21 22 January so ngolukké appíng all Mising YouTuber meetup, mane édíng ngolukké Mising YouTubers duji appíngé lékopé ríksuyé. To odok légangé ngolu Mising YouTubers kídém kumdanna ludung yaar, nolu appíng ekota mang kapila mane. Ekota dém léngkan sumala ngolukké Mising tani hodai pis pori lula, kapil pis pori dan, ekota dém léngkan suma mane. To jodi 1000 do légangé ngolu meetup dém imapé tale supak ngolukké ja jogar idírung ka mala idírung ka. Stage ém modubong supak, aru gate ém modubong. Are bahut kha khoros ase, émpila appíngé raijé, édíko ngoluk Mising YouTuber sé duji kala duji sé bíroké channel so. To appíngé lomdanna payment pati dém bigo toka, kapéna mane poisa dém am lokkoin ma, eitu lagiboi. Jodi eitu nathake eku kamei nosolibo, to émdak do appíng raijém ngo YouTubers ajoném na mane raijém abo na, YouTubers ajoném appíng kumdanna ludung lomdanna fees dém pay toka. Guys, ভিডিঅ'টোৰ মাজতে আপোনালোকৰ মাজলৈ এটা এপ্লিকেশ্যন লৈ আনিছোঁ, যোনটো গেম আপোনালোকে খেলি এদিনত বহুতো টকা ইনকাম কৰিব পাৰে। আৰু এতিয়া এইটো কেনেদৰে খেলে আপোনালোকক অলপ দেখুৱাই দিছোঁ। এতিয়া মই এই গেমছত 15 টকা এটা লগাম। 15 টকাৰ পৰা 1500 টকালৈকে আপোনালোকে এদিনত ইনকাম কৰিব পাৰিব। আৰু ইয়াক খেলাৰ আগত আপোনালোকে উইনিং লিষ্টখন চেক কৰি খেলিব। আৰু খেলক, আপোনালোকে ডেছক্ৰিপশ্যনতে লিংকটো দিয়া আছে, ডাউনলোড কৰি আপোনালোকে খেলক আৰু ইনকাম কৰক। Rider mé contact lang, jodi president secretary do kokkai number kamamílo, bík number dopé nolu contact layé, bím contact gela bí president secretary dém contact biyé bípé nothoba ngolum contact lang, ngok number connect rí, bík number connect rí, bím contact lang, to appíngé lomgamna, bigor toka appíngé kai ngolu léko gela, ngoluk Mising YouTuber Association sém turiyar molai. Jenekoi supak ma ngolukké Mising film industry lok ma association dé duyar duné. Thik tenekoi ngoluk sé YouTubers Association sém sin appíngé turiyar molai émna kumdanna ludung. Okay, appíngé tattoibo, thank you ngoluké DK bhai, aru ngolu silok olop buka nolu. Ngolu actually reels bonai manka, odokké reels bonai man gela nolu football lékporo nolum ríksoi to mane. Enekua bhai ko raidang né. Jitu tani kídém kalil lungakune tani dém si ríksudungkung, Mising lotta bímgom ríksudungkung, cycle rider bímgom ríksudungkung, kamnam yirnam bímgom ríksudungkung. Ere hoise ngolukké morom sene. Morom sene. Morom sene. ভগৱানে মিলাই দিছে আৰু আমাক। Kapé ríksumato kinma bul. Jon neki ngo Sibsagar dokké gídungku, odokké ungkoi ba ako ngolu Mising lotta Lakhimpur lokké, ako no Bokulguri bokké sé, ako Dhakuakhana sokké. Mane, okoloké ríksudu, mane ভগৱানে মিলাই man sek milai do mane. Odokké appíngém lékor ludung, DK bhai bí lungamai tobo ngogom luyeku odok lududo ngolu aku supak kangkin sumoiku ngoluké ajjoko kamnam yirnam odokké ngoluké Mising lotta aru sé ngoluké Mising lottaké video inan gari dé bona odokké sé ngoluk Mising lotta bona. Kapé khel kabikan? Game. Ngolu bijuli mane ani sura gajja. Mane ngogom kheli kana mane bí injury kana, bí injury na mane khelila toma ngo, kheli kakona, but ngolu 2-1 koi kana, 2-1 do ngolu hari kana hi. Ase mai. Odokké ngolu khel sokké লগত dé, sir video sok লগত dé. Ekhotiakoi hole ngoluk appíng Mising réngam ngoluké 2023 borkhor আন্তৰিক শুভেচ্ছা যাচিলোঁ। Happy New Year appíng odokké, ngolutu sé kangkiné rago appíng. Hi. Sé kom luposudun? Ménamai? Luposumai. Luposumai. Odokké कुछ बोलिए हमारा मीटअপৰ কাৰণে কিবা এটা কৈ দিয়ক। Meetup dé mai, appíngé ngolukké dik ajon duji mane gítobo pana, ngolu sin gíye, odokké appíngé mane milila tolo, kapé ipéna mane iye bona. Kapé kapé ipéna mane ayam balu to. Odokké poisa collection dé mupak illu, édém appíngé mane mani masongo mapa bili bili na dé ngol bitobo pana. Jate ngolu lomdanna collection gela age dém ayop success dopé gebar. Jate ngolu kato ngolu Mising sokké YouTuber ké ekota da ami kato kapé ami seponém patidak dé. Ngolu édémpé seponém patilang manggom na ngolu édémpé YouTube meetup dém patilang. Horu hura ke, horu hura ke. All Assam sé ríkko Mising YouTuber duji appíngé please, help té mane ngoluk agere mane ngoluk help nam ager ma baru. Karon appíngé help pai ngo atere help pamang ngolu ngobo silo video bonai mang DK o bonai mang kamnam yirnam o bonai mang ngoluké, appíngé bonai kel mane, réngam sém dekhuai panamé ngolu sémpé meetup ém patina da ngoluké Mising YouTuber kídí sé ekota da gumna odokké, lékor ludung appíngé please help té ngoluk meetup dok légang odok. Video sém kanggela okkom bujiton ajjoko nolu ngom lubilangko, odokké appíng ajjoko help lang émna kumpasulung. Mising régam roi.